Merhaba Polir ailesi, ben iç mimar Sümeyya. Bugün şöminemizin üzerinde çıta köşe modellerimizden oluşturduğumuz bir kombinasyonu sizlere göstermek için karşınızdayım. Bu kombinasyonda kullanmış olduğumuz ürünlerin kodları P85010, P85003, P85010R, P85010L ve P85010B'dir. Sizleri de projenize estetik ve şıklık katacak 1000'den fazla ürünümüzü yakından tanımanız ve daha fazlasını keşfetmeniz için fabrikamıza bekliyoruz.